Ya, ta ngā rāngu tē tē chūpa tē pachē tātā ngā chūjā nyāngi mī kī lōrjū tē māshē tē nēn tsām yā sāṃ sō tē tātā tē dādā yā gōn rō mō tō mō sō tā yā chā nā rō tē nēn sāni mā tō shū chūpa sē tē nē tā tsām mā kī mō lām tē ngō tē sōṃ chā nō nāṃ dē yā tāṃ dē zē kōrā nē tāṃ Tu tiens, hein?